Shalom, selamat pagi Bapenang nelongan ibagas Tuhan Yesus Kristus. Paimang ijalo hita rigapan sigano pari bata bani panorang sogot nerion. Pasada hita hurta martonggo mahita. Puji-pujian terima kasih isombah kon uhur nami hubamu Tuhan. Bani panorang sogoton boy hanami puho ibagas nahoras. Janagop ibagas malas ngihur. Haganupan in ihap kon hanami jana iha tengir hon uhur nami pita halani bagkel ni pangidopimu huban nami nadop menramot kon daging pakon todo nami paduh kon hanami humbani parmaraan jana peluah kon hanami humbani bagi-bagi ni parlajuan asibani panorang sogoton torangi ham tong ur apa pikiran ay marite hatamu ase boy tongon Tuhan tarhorjahon hanami harosuhmu ibagas saganjang nerion. Mariti goranakmu Tuhan Yesus Kristus nami jalan merapakon tonggo namion. Amen. Bapenang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijapen nasyam merayan bani panorang sogot nerion. Naboy isesehan nami mariti huli channel ituhon. Rigapan siganu pari bata bani panorang sogot nerion. Jumat tanggal 10 Februari tahun 2020 Aima tersurat bani buku Sada Timotius bindu 4 ayat 10 nama kata hon sanon. Aido asilu jahita anjaha marutol. Halani mangarap kita bani nebata na mangguluin. Si paluah bani haganup colma tarlebih bani naporsai. Takas do bata bahasa langadong colma nalang loja anjah marutol ibagas parguluhan taon. Loja dohita binahin ni horja si gano pari. Marutol dohita laho maparayak sura-sura ni hurta. Sonai dohoma marutol hita ibagas ganup tanggung jawab na apei bani abarata. Tapi taganupan bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. Totu bahat tumangdo alasan bata ase boy hita marmalas niuhur. Porini petongon loja hita jana idopa kon hita parutolon bani parguluhan on. Tarlebih matene ibagas nalaho makop-kop hata nine bata ibagas nalaho makop-kop siminik ni ibagas keluarga ta ibagas nalaho makop-kop hajong-jonganta selaku juak-juak na pinapasing ni nai bata jana on mahomani nagabe podah ni Apostel Paulus subani Timotius bani panorang Ejia ase ulang gabe kalek ia ibagas saposo oni halani bage-bage ni parlajoan na idopak konni ibagas pangidangyon ni Apostel Paulus memberi panotap hubani Timotius bahasa ibagas harul jaon apa parutolon na idopak konni ibagas pangidangyon ni doh doai diaran halani ibagas salo jaon apa parutolon ai adong pangarapan bani nai bata ase lang perlu hapeni halak na porsayain lang perlu hapeni Timotius sonai agi hita kuryani Tuhan madabuh hubagas pandolean halaniaha halani nai batado nagabisi paluah bani haganup colma. Totu anggone batado nagabisi paluah haganup colma. Lobih mause tene nebata nagabisi paluah bani halak nasirsir mangidangi nebata bani ganup panorang nasirsir mangindahi nebata humbani gokni uhurne. Ase kita ganupan bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus. On mahape siarap kononta ibagas parguluhan taon. Asi tetap kita pokut
Porini petongon ibagas naman do pa kon parutulon atap halani pajongjongkon hata ni nebata atap halani pajongjongkon hasitongan ibagas parguluhan taon terlebih maai tene ibagas nalaho pararatkon hidup ni hurine bata ambilan nama derin hubani sap tanoon. Porini petongon hita loja jana marutol hita ibagas parguluhan taon halani makkop-kop horja nama der horja ni nebata ibagas parguluhan taon tapi maningon idingat kita ma lang ongga irugihon nebata hita marhitehon ni atap ahape. Jadi porini pihape ni pangahapta loja hita marutol hita jana maningon marusaha hita sabuis-buis ni guguhta sonaha ase jongjong hata ni nebata ibagas parguluhanta jana das kubarina tarilu hiluh kita bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus malas mauhurta porini peloja hita porini pe marutol hita tapi ibagas pangarapanta tetap du hita marguguh ibahen tukan in halaniaha anggo na batado nagabe si paluah bani haganup colma totu sahali nari ia dohomai nagabe si paluah bata na tetap martengir niuhur na tetap marpangun sandean ubani na bata ay maase salinari bapenang nelongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus maningon mahita tetap mangida basa ibagas halojon ta ay ibagas parutolon ta bani ganupan tanggung jawab ibagas nalaho pararatkon hata ni nebata songon na idopakon si Timoteus bani panorang ijia dingat kita ma na batado na doma pasir sirhon upah bani halojaonta rossi ibagas parutolonta ase boi mahata hononta bahasa guluhta guluh hakaristononta aima guluh ni halak nasirsir loja anjaha marutol makkop-kop hata ni nebata ase selamat loja selamat marutol mahita makkop-kop hata ni nebata halani ibagas hasirsironta ibagas halojaon apa parutolonta ay ijay ma nebata pasirsirhon upah haguluhan sisadokah ni dokah ni bani haganup halak na porsaya ase hita mahalak na porsaya ay jana hita ma parsimada upah na pinasirsir ni nebata amen martonggo mahita. Terima kasih bamu Bapa bani hatamu nadop manorangi ur apa pikiran nami ajari hama hanami tong-tong koma ase ibagas salo jaun apa ibagas parutolon mandalani guluh nami halani makkop-kop hapi turun ni hatamu rossi pararatkon ambilan nama diarin izin matong-tong Tuhan tondumu nama pasingin nama ngacari hanami bahasa ibagas salo jaun nami ibagas parutolon nami makkop-kop hapor sayon nami makkop-kop nama diar nadop tinaktakonmu hamdo tongon Tuhan napasirsirhon upah hamonangan banami halane ulang paturut ham hanami garipi galek tapi tetap mahanami termotivasi laho mengambilankon hatamu nama diarin hubani haganup halak ibagas Kristus Yesus Tuhan nami dalam rampakon tonggo nami amen. Oras bata ganupan bapenang nolongan ibagas Tuhan ta Yesus Kristus selamat loja anja marutol mahita tongtong ibagas gulutaon makkop-kop ambilan nama diarin makkop-kop horja nama diar nadop tinaktakon ni nebata ibagas parguluhan ta sigano pare. Shalom.